Ọdún mẹ́tàlá ni mo wà tí mo fi bẹ̀rẹ̀ sìgá mímu. Tonto Dikeh. Gbajúgbajà òṣèrébìnrin tíátà ní Tonto Dikeh ló ti jẹ́rìí sí bí Ọlọ́run ṣe dá a nídè kúrò nínú ìwà ìrédìòrò panṣágà, àgbèrè, ọtí àti sìgá mímu. Níbi ètò àdúrà kan tó wáyé nínú ìjọ Streams of Joy International Church ní Dikeh ti sọ pé láti kékeré lòun ti máa ń ní ìbálòpọ̀ lójú oorun. Nínú fọ́nrán fídíò kan tó ń lọ káàkiri ìtàkùn ayélujára báyìí ní Tonto Dikeh ti sọ pé ìyàlẹ́nu ńlá ló jẹ́ bí Ọlọ́run ṣe gba òun lọ́wọ́ gbogbo ìwà náà. Nígbà tó ń sọ̀rọ̀, ó ní ìtúsílẹ̀ òun kì í kó sẹ́yìn ohun tí Ọlọ́run fúnra rẹ̀ ti pinnu, nítorí ìwà náà ti kọ́lé sóhun lára tó sì ti yọ ṣọ́ọ̀bù pẹ̀lú. Tonto Dikeh fi kún ọ̀rọ̀ rẹ̀ pé lẹ́yìn ìgbà tí òun lọ síbi ètò àdúrà tí wọ́n ṣe ní orílẹ̀-èdè Ghana ni òun ti ń ṣàkíyèsí ìyípadà rere. Bákan náà ló jẹ́ kó di mímọ̀ pé òun ti di ọmọ Ọlọ́run pátápátá.